da. A chroeso cynnes i'r gwasanaeth a chroeso hefyd i'n ffrindiau sydd wedi ymuno dros Zoom. A diolch i Dylan am arwain y wasanaeth i ddathlu Dydd Gwyl Dewi y bore yma. Mae amryw o weithgareddau wedi nodi yn Coenonia wrth i ni nodi cychwyn cyfnod y grawys wythnos hon, gan gynnwys prawn, crempog ac adloniant o 2 tan 4 yn neuadd Porthcawl dydd Mawrth. Myfyrdod y grawys dydd Mercher am 10 o gloch y bore, a hwn yw cwrs dwyieithog grawys cytun sy'n mynd i gael ei gynnwys yn wythnosol. Mae hefyd cacen a mawl dydd Sul nesaf am 1/2 wedi 2 yn Tabernacl Pen-y-bont. Nodwn hefyd dydd Iau Mawrth y 6 bydd Merched y Wawr yn cwrdd yn clwb golf Southern Down i ddathlu Dydd Gwyl Dewi, cwrdd am 1/2 wedi 11 a chynio am 12. Dydd Sul nesaf yn 9 o Fawrth bydd cwrdd eglwys byr ar ddiwedd y gwasanaeth i ddelio ac un mater ariannol, so hwnna'n Dydd Sul nesaf. Cynhelir cwrdd diaconiaid dros lun nesaf, 10 o Fawrth, am 7 o gloch yn y neuadd. Ac yna, jyst i atgoffa chi, bydd Sul y cyfundeb ar yr 15 o Fawrth yn Tabernacl Pen-y-bont am 11, felly bydd na ddim oedfa yma. A mae croeso i bawb i ymuno am ddisgled yn y neuadd ar ôl y wasanaeth a bydd wneud y casgliad nawr. Diolch. Dewi tad neu folas sa'i derbyn yr rhodion hyn i waith eglwys i. Dwi'n derbyn nhw'n dod i gofyn i derbyn una hefyd yn dweud bod. Gan bod yn gofyn i nod neu'n fod yn buddiant yn harbwyd eich sy'n gyd. Bore da. O gael ymuno Dydd Gwyl Dewi bendithiol i bob un ohona chi. A da ni'n dechrau'n gwasanaeth y bore yma gyda anogaeth Dewi Sant i bobl ei oeso ac i nina heddiw. Frodyr a chwiorydd byddwch lawen a chedwch eich ffydd a'ch cred. A gwnewch y pethau bychain, a glywsoch ac awelsoch gen i fi. Ia, byddwn ni'n myfyrio ar Ddydd Gwyl Dewi, ar yr hyn ddywedodd Dewi Sant, ond yr anogaeth sydd yn deillio o hynny yn gyfer yn bywyd Cristnogol ni. Ond cyn i ni fynd at hynny, gadwch i ni ganu ein hael emyn yn fan hyn, sef emyn 832, 832. Dysg i mi garu Cymru, ei hir a'i broedd mwyn, ro help i'n fod yn ffyddlon bob amser ei mwyn, o dysg i mi drysori ei haith a'i llen a'i chan, fel na bod dim yn llygru, yr etifeddiaeth lan, ac yn y blaen 832. Byddaf yn darlleniad ni y bore yma o gyntaf Corinthiaid ac i benod 16, a mae yr Apostol Paul yn fan hyn yn ysgrifennu at y Corinthiaid. Ac mae yna, fel oedd yng nghyfnod Dewi o Dewi Sant, annog i gyd Gristnogion, ac yn fan hyn hefyd mae yna eiriau o anogaeth i ddangos croeso i Timotheus. Felly dwi am ddarllen yr adnodau 5 i 18 yn fan hyn, ac i chi dalu sylw at yr anogaeth sydd yn y darlleniad. Dwi'n bwriadu mynd i dalaith Macedonia gyntaf a byddai'n dod i'ch gweld chi ar ôl hynny. Falle ar arhosa i gyda chi am dipyn hyd yn oed dreulio y gaeaf acw. Wedyn gallwch fe helpu i fynd ymlaen ar fy nhaith.
Petawn ni'n dod yn syth, fyddwn ni ond yn gallu taro heibio. Does gen i ddim eisiau gwneud hynny. Dwi eisiau aros gyda chi am dipyn, os Duw a'i mynd. Dwi'n mynd i aros yn Ephesus tan y Pentecost, am bod cyfle i wneud gwaith mawr wedi codi yma, bod digon o wrthwynebiad. Pan ddaw Timotheus atoch chi, gwnewch yn siŵr bod ganddo ddim i'w boeni amdano tra bydd gyda chi. Mae o fel fi yn gwneud gwaith Duw. Felly ddylai neb ag edrych i lawr arno, a rhowch help ymarferol iddo ar ei daith yn ôl ata i. Dwi'n edrych ymlaen at ei weld a'r brodyr eraill. Ynglŷn â'n brawd Apollos, wnes i bwyso arno i ddod ato chi gyda'r lleill, ond roedd o'n benderfynol o beidio ar hyn o bryd, ond bydd yn dod acw pan ddaw cyfle. Gwyliwch eich hunan, daliwch i gredu, byddwch yn ddewr, byddwch yn gryf. Gwnewch bopeth mewn cariad. Gwyddwch mai rhai o di Stefanas oedd y bobl cyntaf yn halaeth a chaia i ddod i gredu, ac maen nhw wedi rhoi hunan yn llwyr i helpu ei gyd Cristnogion. Dwi'n eich annog chi frodyr a chwiorydd, i barchu pobl, a phawb arall tebyg sydd wedi rhoi hunan yn llwyr i'r gwaith. Roeddwn ni mor falch pan gyrhaeddodd Stefanas, Fortunatus ac Achiacus ar eich rhan chi. Maen nhw wedi codi'n nghalon ni, fel maen nhw wedi gwneud i chi hefyd. Mae'n bwysig cynabod rhai fel nhw. Y bendith Duw ar y darllian ar yn cyfar ni bore yma. Mae'n gyfle i weddio yn awr, gadwch ni gyd weddio. O Dduw, ein tad nefol a sanctaidd, da ni'n diolch bod ni'n gallu troi atat ti mewn gweddi. Ac yn gwneud hynny ar glwydd ar ddydd Gwyl Dewi. Ti wedi'n bendithio ni gyda gwlad o brydferthwch a hanes, lle mae'n iaith a'n traddodiadau ni yn adleisio drwy'r cenhedlaethau. Da ni'n diolch i ti am ein cyndeidiau, am ei ffydd a'i gwaith caled, a'r etifeddiaeth maen nhw wedi rhoi i ni. Disg i mi garu Cymru i thir a'i broedd mwyn, ro help i'n bod yn ffyddlon bob amser ei mwyn. O disg i mi drysori i haith a'i chen a'i chan, ddim yn llygru yr etifeddiau glan. Ar glwydd ar y dydd yma, pan da ni'n cofio i nawddsant Dewi, wedi ni ddysgu oddi wrtho ef, ei ostyngeidrwydd, ei ddoethineb, ei ofal tuag at eraill, a iddo fel parhad mewn gwasanaeth diamhwngar. Helpa ni wneud y pethau bychain, gweithredoedd caredig a phosturiol, sy'n adeiladu cymunedau ac yn lledaenu dy gariad ymhell. Gwna ni wlad sydd yn llawn heddwch a chariad. Yn bod ni'n barod i godi dros gyfiawnder a heddwch yn y byd. Lle mae pob un yn cael ei barchu a'i gefnogi. Ar glwydd bendithia, Cymru a'i phobl felly, o'r mynyddodd i'r dyffrynoedd, o'r trefi i'r glanna, boed ni gadw'n ffyddlon i thwirionedd, yn gweithio ar daioni a chyfiawnder ac yn rhannu goleuni gobaith ar y byd. Yn dywelwn am ychydig arglwydd y gyflwyno'n gweddiau personol i ti, gweddiau hynny sydd ar yn calona a'n meddyliau i gyflwyno ni i ti yn awr. O Dduw ein tad cliw ein gweddi ni felly, gan y mod i'n gofyn hyn o llun enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist.
ond ysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, ac yn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddion, a madda i ni ein dyletion, fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gadwch chi ni barhau drwy gannu emyr hif 871, 871. Dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad fyddon ein plith. Dyro dy gariad i Gymru, bendithion gwasgar fel glith. Dys gyn i ddeall o'r newydd, holl ystyr cariad at frawd. Dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad di. Ac yn y blaen, 871. Mae'n siŵr bod pob plentyn son yn wedi neu yn mynd i wisgo unau crys rygbi neu crys pêl-droed neu gwys draddodiadol Cymreig. Ie, mae'r tebyg i hyn ynddo. Pwy sy gan wisg traddodiadol Cymreig? Gynnach chi? Na chi? Da chi'n di gwisgo fe heddiw? Ond, ia, mae o'n rhan o'n traddodiad. Dwi'n cofio mynd i'r ysgol yn gwisgo crys rygbi Cymru yn flynyddol. A chod y gan yna, chod mis Mawrth unwaith eto. Da chi wedi clywed yna? Mis Mawrth unwaith eto, a'r Gwanwyn wedi dod. Da chi wedi clywed yna? Mae yna rhai na chi, da chi eisiau glywed ti? Oce, da chi'n mynd i gael unnaw dwi'n reit? Mis Mawrth unwaith eto, a'r Gwanwyn wedi dod. Dydd Gwyl Dewi ydyw hi. Mis Mawrth unwaith eto, a'r Gwanwyn wedi dod. Dydd Gwyl Dewi ydyw hi. Dewi sant, cofiwn dewi. Da chi'n mynd gweld o? Cofiwn am y pethau bach a'r pethau mawr. Dewi sant, ffrind y bobl, ffrind y plant, rhaid i ni na i fod fel dewi da bob dydd. Ond, mae Sheila di clywed amdano fo? Ne, di codi fe fyny rwan. Ia, yn ysgol Sul, a ddech chi'n gwybod be, mae bob un ysgol yn canu hon ar hyn o bryd. Wir ddech chi'n gwybod, yn gwreiddio yn yr wyl ynddo. Dydd Gwyl Dewi, da ni'n cofio am y nawsant ni. Mae'n dylanwad ar ffydd yn cymunedau ni, a sut bynnag da ni'n cofio Dewi Sant, efallai bod chi'n nodi'r diwrnod drwy gael Cennin Pedr. Mae Cennin Pedr fan hyn ers neithiwr. Neu bod chi'n bwyta ceri man, efallai. Neu beth bynnag fyddech chi'n gwneud. Mae rhywun yn nodi'r diwrnod yn dydi. Ond mae'r diwrnod i ni'r Cymru ac fel Cristnogion yn hynod bwysig hefyd. Ac buodd Dewi fyw dros 1400 o flynyddoedd yn ôl, mae ddysgeidiaeth yn dal i ysbrydoli pobl gyda'r geiriau enwog hynny, gwnewch y pethau bychain. Gwnewch y pethau bychain. Ac dwi wastad yn hoffi Dydd Gwyl Dewi, oherwydd pan da ni'n edrych ar y fywyd Dewi, yr hyn da ni'n ei weld wrth edrych arno fe hefyd ydy Crist ynddo. Mae holl fwriad Dewi oedd gwasanaethu Crist. A dyna'r neges ydyn ni'n ei glywed pan ydyn ni'n sôn am Dewi Sant. Roedd o'n adnabeddus am ei ostyngeidrwydd, ei ymroddiad i ddew a'i ffydd gadarn a'i fywyd syml. Yn byw bywyd syml.
A fe wnabodd o lawer o heriau yn ogystal, ond arhosodd yn driw i'w alwad. Ac ei fywyd yn herio i fyfyrio, sut allwn ni sefyll yn gadarn? Sut allwn ni sefyll yn gadarn yn ffydd heddiw? Gweithaf yr heriau sydd yn gwynebu ni. A'r pwynt cyntaf sy'n gyda fan hyn ydy sefyll yn gadarn mewn byd sydd yn newid. Falle fyddech chi'n deud, wel, dydy'r byd ddim yn newid. Falle byddech chi'n teimlo bod rhai pethau newid, bod rhai pethau'n aros yr un peth. Ond o'n i'n darllen o gyntaf Corinthiaid 16, lle mae Paul yn annog, a dyma da ni'n ei gael ynddo, pan da ni'n sôn am yr unigolion hynny, am y Cristnogion sydd wedi bod, am y tystion felly, bod nhw wedi bod yn annog ar hyd y cenedlaethau. Geiriau o anogaeth. Ac dwi'n cofio pam o'n i yn tyfu yn y ffydd, o'na eiriau o anogaeth i mi drwy'n athrawon Ysgol Sul yn Salem Gynarfon, drwy yng Gweinidog. Geiriau o anogaeth sydd yn siapio ni i'r ffydd ynddo. Ond mae Paul yn fan hyn yn sgwennu at y Corinthiaid ac yn deud yr adnod yma, gwyliwch eich hunan, daliwch i gredu, byddwch yn ddewr, byddwch yn gryf, dalwch ati i garu ynddo. Felly yn gyntaf byddwch yn effro, a ni'n sôn amdan hwn, wythnos diwethaf, beth da ni'n meddwl wrth bod yn effro, i wylio rhag temptasiynau a pheryglon y byd. Sefyll yn gadarn yn y ffydd, i beidio golli gafael ar eich ffydd hyd yn oed mewn cyfnodau anodd, i fod yn ddewr wedyn i ymddiried y nerth Duw pan fydda ni'n gwynebu treialon a phrofion, i fod yn gryf, i adeiladu ein bywyd ar sylfaen gadarn Crist. A dyna wnaeth Dewi hefyd. Enghraifft berffaith o'r rhinweddau hynny, da ni gyd yn cael yn gofyn chi'n gwybod, i'w fabwysiadu felly. Ac gweithaf gwrthwynebiad fe barodd Dewi hyd yn oed i ddysgu am Grist a sefydlu mynachlogydd ac arwain eraill mewn bywyd o weddi a gwasanaeth. Mae y darlleniad yna pan sôn am i fod yn ddewr ac i fod yn gryf. Pwy sy'n cofio Grym Mawl? Chi'n cofio y llyfr Grym Mawl? Dwi'n mwyn cofio'r cyfieithiad Saesneg ydi o. Pa lyfr oedd o cyn hynny? Dwi'n mwyn cofio, beth yw'r llyfr Saesneg? Power Praise, na ni. So Grym Mawl, Power Praise. O'na un, dwi'n meddwl na Emyn 15 pan fan hyn o'n i wrth y modd hefo fo. Bydd gryf, bydd ddewr, bydd gryf, yr arglwydd Dduw sydd... Dwi'n mynd i gannu i chi efo hwn tro fo, reit? Ond oedden ni'n gofyn ei symudiadau, bydd gryf, bydd ddewr, yr arglwydd Dduw sydd gyda thi. Ond mwyn siŵr, dyna pam dwi'n gofio fo, oherwydd bod yna symudiadau hefo fo. Ond bydd ddewr, bydd gryf, yr arglwydd Dduw sydd gyda thi. Paid ofni deim a ddaw, ungoedd poen a braw. Rhodiau mewn ffydd a buddigoliaeth, yr arglwydd Dduw sydd gyda thi. Mae nhw'n eiriau pwerus yn dydyn, a mae nhw'n eiriau sydd wedi cydio na i ers i mi fod yn blentyn, yn amlwg wedi siapio a di moldio mi yn y ffydd. Ond wrth edrych ar fywyd Dewi ac yr adnod yna, sy'n mynd yn berthnasol i mi heddiw. O fel Dewi, rydyn ni'n cael yn galw i sefyll yn gryf, i sefyll yn gadarn, hyd yn oed pan fydd y byd yn temtio ni i golli gobaith. Ac mond un llun sy'n rhaid i fi ddangos i chi, sef y llun yma. Dydd Gwener, wrth gwrs, mi oedd y sgwrs yma yn ddigon i rywun golli gobaith yn dweud. Ac os nad ydych chi'n gyfarwydd felly, wrth edrych ar y llun yma o'r tŷ gwyn, yr arlywydd Zelensky wrth gwrs
yn cyfarfod a Trump a G.D. Vance. Ac mi roedd y tensiwn i'w glywed yn doedd. Mi roedd na weiddi, mi roedd na anghytuno chwyrn yno. Ac wrth gwrs mae pawb am weld heddwch yn dydy. Ond nid drwy eiriau gwag mae hynny'n digwydd chwaith. Mae'r Beibl yn dysgu gostyngeidrwydd ac empathi. Ac yn Philippiaid 2:3, a dyma'r adnod sy'n dod i meddwl i o'r digwyddiad hwnnw. Ac dyma be mae'n olygu fod yn ddewr ac i fod yn gryf i geisio empathi yn ogystal ynddo. Peidiwch bod am y gorau i fod yn bwysig nac yn llawn o'ch hunan. Byddwch yn ostenedig a pheidio meddwl eich bod yn well na phobl eraill. A mae hyn yn atgoffa ni wrando ar eraill yn dydy. Ystyried eraill yn fwy pwysig na chi'ch hun. A dyna ydy un o'r rhinweddau'r Cristion ynddo. Mewn cymdeithas sydd yn hyrwyddo hunanoldeb, rhaid i ni beidio gynghofio gwirioneddau tragwyddol gair Duw. Mae Salm 46 yn atgoffa ni bod Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Beth modd efo'r llun yma? Yn atgoffa fi o pan o'n i'n blentyn efo'n chwaer ac efo'n brodyr, oedd e ddim bob tro fel hyn. Oedd e ddim bob tro fel hyn. Does neb pob tro fel hyn. Ond mae yna gyfnodau lle ryda ni fel hyn. Mae cyfnodau hynny sydd yn bwysig. Mae yna gryfder mewn gostyngeidrwydd hefyd. Cryfder mewn gostyngeidrwydd. Humbleness yn Saesneg ynde. Oedd Dewi Sant yn byw bywyd o gostyngeidrwydd a symlrwydd, ac fe anogodd o i ddilynwyr i ganolbwyntio ar weddi a gwasanaeth, yr isengarwch. Oedd o ddim yn ceisio cyfoeth nac anrhydedd, ond fe ddewisiodd o fywyd o wasanaethu eraill. Mae'r Beibl yn dysgu ni bod gwir gryfder ddim yn dod trwy rym a chyfoeth, ond trwy ostyngeidrwydd o flaen Duw ynddo. Mae Mica 6 adnod 8 yn dweud hybu cyfiawnder, bod yn hael bob amser a byw yn wilaidd ac iddydd i dy Dduw. Mae Iacob 4:10 yn dweud, os wnewch chi blygu o flaen yr arglwydd a chydnabod eich angen, bydd e'n eich anrhydeddu chi. A sut mae hyn yn berthnasol i ni? Wel, i wneud y pethau bychain ynde. Mae gweithredoedd bach o ffydd yn cyfri, boed hynny'n weddi syml yn air caredig neu weithred o gariad. I wrthsefyll balchder, nid statws na chyfoeth sy'n yn gwneud ni'n gryf, oedd hi'n parodrwydd i wasanaethu eraill, a hynny mewn gostyngeidrwydd. Ac i fyw yn syml, i garu yn ddwfn. Efallai bod o'n gwestiwn a oes rhywbeth y gallwn ni i symleiddio yn bywydau, yn ei lle i fyw a gwasanaethu eraill yn well. Ac yna i ysbrydoli eraill trwy fyw yn ffyddlon. Mae un o'r pethau mwyaf rhyfeddol am Dewi Sant yw bod ei etifeddiaeth o'n parhau hyd heddiw. Doedd o ddim yn chwilio am glod, ond drwy fywyd o ffyddlondeb, roedd o'n ysbrydoliaeth i'r cenedlaethau oedd ei ddod, ac yn dal i wneud. Mae Iesu'n yn galw ni yn dydy i fod yn ola yn y byd. Ac y golau hynny sydd wedi cael ei cynna dros y cenedlaethau sydd yn cael ei drosglwyddo i'r cenedlaethau nesaf. Mathew 5:16 sy'n dweud, dyma sydd dylech golach i ddisgleirio mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd, wrth weld y pethau da da chi'n ei gwneud. Roedd Dewi Sant yn berson cyffredin, ond yn byw bywyd eithriadol o ffyddlon i Grist. Yn gallwn ni'na hefyd fod yn dystion i Grist trwy'n gweithredoedd beunyddiol o garedigrwydd cyfiawnder a gobaith.
Mae byw bywyd syml, dydy o ddim yn hawdd. Dyna'n gallu meddwl fod o'n hawdd oherwydd y gair syml o bosib. Ond tydi dilyn dysgeidiaeth Iesu ddim yn hawdd. Chi'n gwybod, mae Hebreaeth 12, rhedwn gyda dyfal barhad. Dyna'r gair, ynddo. Dyfal barhad. Rhedwn gyda dyfal barhad y ras sydd wedi gosod o'n blaen ni. Tydi rhedeg ras ddim yn hawdd. Dwi'n cofio ysgol Sir Hyw Owen, reit? Pam oedd yr adran addysg gorfforol yn deud, reit, wsos nesaf, da ni'n cael traws gwlad. O'n i ddim yn hoffi, a dwi'n mynd defnyddio'r gair yma yn aml, oedd gas gen i, traws gwlad, rhedeg traws gwlad. Ac dwi'n deitha chi oedd Sir Hyw yn gwneud yn siŵr bod nhw'n dewis y diwrnod gweithaf un i ni redeg y traws gwlad, reit? Roedd rhaid iddi fod yn oer, roedd rhaid iddi fod yn lawiog, roedd rhaid iddi fod yn fwdlyd, ac oedd rhaid bod yna wynt o'r gogledd. Dwi'n siŵr o hynny. Ac y dagra, y cwyno, y gweiddi, y disgyn, y dyfal barhau. Ac o'na anogaeth oedd yr athrawon yn annog, wrth gwrs. Oedd yn cyd disgyblion ni yn annog. Ac wrth gwrs roedd cyrraedd y llinell derfyn yna yn dangos y dyfal barhad oedd wedi digwydd. A'r llawenydd. Tan i nawr fod gael cawod a mynd i wersi Saesneg. Reit? Ond y dyfal barhau yna, dydy o ddim yn hawdd, dydy o byth yn hawdd. Mae Crist yn deud na dydy o'n hawdd. Ond y dyfal barhau i ddilyn esiampl. Y cwestiwn sydd gyda ni ydy pa math o siampl ydyn ni'na hefyd yn ei osod i eraill. Ydyn ni'n cynnal gobaith a charedigrwydd mewn cyfnodau anodd. Ydyn ni'n defnyddio'n hamser i wasanaethu eraill ac adeiladu'r deyrnas. Mae yna ffyddlondeb yn y pethau bychan, does. Wrth i ni ddathlu Dydd Gwyl Dewi, gadwch i ni gofio y geiriau hynny felly i wneud y pethau bychan. A mae'r gweithredoedd bychain hynny, gweddi, caredigrwydd, gwasanaeth i eraill, yn cael ei gwofrwyo. Gadwch i ni sefyll yn gadarn yn ffydd, hyd yn oed mewn amserau anodd, byw gyda gostyngeidrwydd, a bod yn dystion i Grist drwy weithredoedd o gariad a gobaith. Ydy mae'r byd yn newid, a mae wastad wedi bod. Ond fel dilynwyr Crist rydyn ni'n sefyll yn gadarn. Mae Duw yn ein cryfhau, ac os ydym yn ymddiried ynddo, gall ein bywyda fel Dewi Sant fod yn olau i eraill. Gadwch i ni weddio. Yn tad Nefel a Sanctaidd, da ni'n diolch i ti am esiampl Dewi Sant a'i fywyd o ffydd a gostyngeidrwydd ac ymroddiad i ti. Ac o edrych ar ei fywyd, da ni'n cael yn pwyntio at ti fel yn tad Nefel ac at Grist. A da ni'n gweddio i ti'n helpu ni sefyll yn gadarn yn ffydd i wasanaethu eraill gyda gewyllus da ac i wneud y pethau bychain gyda chariad mawr. Nertha ni yn bywydau bob dydd, fel y gallwn gogoneddu denw. Amen. Wrth i ni nesau at bwrdd y Cymun, felly gadwch i ni ganu emyn 852 852 emyn Lewis Valentine. Dros Gymru'n glad o dad dyrchafwn gri, y wynllian wen a roed i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadwon ffyddlon byth, a boed i'r gwir a'r glân gael yn ddinith, mwyn dy fab a'i prynodd iddo ei hun, o crea hi
yn Gymru ar dy lun, ac yn y blaen 852. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw. Gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd. Yr arglwydd Iesu ddywedodd, dewch ata i banig ac yn llwythog, ac fe rodda i o'r rhwystra i'ch chwi. Ydych chi'n ei droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch i ti dy fod ti wedi'n gwahodd o amgylch dy fwrdd i. Rwy ti yn denu a'n croesawu ni, wedi ein gwacau o bob balchder ac yn newynu am dy ras. I thledd hon, gledd dy deyrnas. Da ni'n gweddio arglwydd wrth reswm dros deulu poen a gofi. Poen siom, colli iechyd, gofi da hiraeth, colli anwyliad a ffrindiau. Ac o amgylch dy fwrdd arglwydd yn arbennig, da ni yn cofio ac yn cyflwyno rhai sydd mewn gwendid ar hyn o bryd. Yn cyflwyno Hugh Thomas, sydd yn wely iechyd, yn ogystal ac yn cyflwyno David Lloyd, sydd mewn gwendid ac yn yr ysbyty ar hyn o bryd. Gad iddynt deimlo dy bresenoldeb cysurus a chariadus arglwydd. Gad iddynt deimlo dy bresenoldeb. Dim ond yma wrth y fwrdd arglwydd y cawn, yr ymborth y mae'n heneidia yn llefain amdano. Nerthan ni a phorthan ni arglwydd da, fel trwy'r bara hwn a'r gwyn hwn, ac ynddynt y dawd y gariad i gwrdd â ni. Ac y bydd ei fywyd yn gwneud yn gyflawn, yn nerth ag ogoniant y deyrnas. Amen. O gadwch i ni wrando ar eiriau sefydlu'r swper fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a drafodaeth i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd Parry. Ac wedi ddyddiol chwi torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn i chwi. Gwnewch hyn cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y dal. Swper yr arglwydd sydd gyda ni yma, bwrdd yr arglwydd. Ac felly mae croeso i unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith eich cyd Gristnogi. Yr arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef ac ymerodd fara, efe a'i dorrodd gan ddeud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri drosto chi. Gadwch i ni felly fwyta o'r bara cof amdano.
Yn yr un modd hefyd fe gymerodd o cwpan gan dweud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed o'r gwir cof. Arglwydd, da ni'n diolch i ti. A mi'n porthi am fwydo fel aelodau y gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yng ngwirionedd yr efengyl. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus, yn ci gyflawni'r gweithredoedd da hynny yn derperais di ni rodio yn un. Gan am bod yn gofyn hyn, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadwch i ni gloi yn gwasanaeth drwy ganu ennill 833, 833. Tydi o ddiw a berais, dyfoliant ym mhob iaith, ac ym mhob gwlad a godaith, proffwydi at dy waith. Cliw foliant gwlad y bryniau, ar dafod ac ar dant, am anfon atom ninau, golomen Dewi Sant. Ac yn y blaen, 830. Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chi. Amen.